Kamu lihat orang yang lagi minta-minta makanan itu gak? Iya, aku mau kamu bantu dia. Kenapa Tuhan suruh aku? Kan kamu Tuhan, bukannya Tuhan bisa langsung bantu. Ya udah, kamu mau sandwich gak? Ini makanan favorit aku. Nih, ambil. Tunggu, tangan aku mana? Kamu kan tetap bisa makan sandwichnya. Gimana caranya kalau aku nggak punya tangan? Kan bisa langsung pakai mulut. Sekarang ngerti kan, walaupun kamu bisa langsung makan pakai mulut, tapi kamu perlu bantuan tangan. Tangan aku udah balik. Walaupun aku Tuhan, aku masih perlu bantuan kamu untuk berbuat kebaikan. Aku harap kamu mau melakukannya ya. Mas, aku beliin makan ya.